Asik. Oke. Halo semuanya, kembali lagi bersama gue Luis SDVN. Dan di video kali ini gue bakal bikin tutorial beatbox lagi ya. Udah lama banget, di skip berapa 10 video mungkin ya gue nggak bikin tutorial beatbox ya. Dan ya setupnya kalau kayak gini udah pasti mulai tutorial beatbox. Dan kalau kalian udah lihat thumbnailnya apa, kita bakal bikin tutorialnya si Kenny Urban yang whistle itu ya. Namanya apa sih? Hollow whistle ya, yang suka dipakai sama Kenny Urban. Nah, jadi makanya gue tulis judulnya efek Kenny Urban aja gitu ya, Hollow whistle gitu ya. Karena gue nggak tahu siapa beatboxer yang suka pakai ini lagi selain dia gitu ya. Kayak paling sering Kenny Urban sih gue lihat ya. Iya nggak sih apa gue doang nih. Dan ya ini by the way gue syuting sebelum kuliah, gila jatuh gue padat banget. Jadi gue syuting, gue kuliah, gue pulang kuliah gue ngedit nih video, oke? Ya, bunyi hollow whistle itu kayak gimana sih? Kayak gini nih. Gue kadang-kadang dapat, kadang-kadang enggak gitu. Makanya gue sharing aja ya. Kalau ada yang tips biar lebih cepat bunyinya, coba komen di bawah ya. Jadi kalau bunyi hollow whistle gue kayak gini. Nah gitu ya. Bunyi hollow whistle gue kayak gitu. Jadi kalau dimasukin ke beat jadi kayak gini. Tuh kan nggak bunyi, aduh kalau dimasukin ke beat. Tapi kalau satu-satu gitu bunyi sih. Nah gitu ya. Dan langsung aja kita masuk ke tutorialnya. Jadi yang pertama kalian harus bisa apa sih? Sebenarnya kalian harus bisa yang namanya bubbly clap ya. Yang clap kayak gini. Ya gitu. Cuma itu kan lidahnya nempel tuh sama yang di atas. Gini kan. Nah kalau ini usahain bunyi clap tapi jangan nyentuh di langit-langit mulutnya. Jadi disentakin aja ke bawah dari tengah. Nih. Gitu ya. Jangan sampai nyentuh langit-langit mulut, oke? Dan selanjutnya kalian harus bisa narik nafas gitu. Gitu ya, narik nafas biasa sih sebenarnya, narik nafas doang. Gitu ya. Nah, digabungin sama bubbly clap yang tadi. Gue juga nggak tahu kenapa ini gue doang atau kalian juga. Jadi kalau misalkan gue bunyiin whistle doang nggak bisa. Kalau nggak bisa. Tapi kalau dimasukin ke dalam hollow, dimasukin bubbly clap itu jadi bisa. Nah, bunyinya pas, bunyi siulnya itu dapetnya pas digabungin sama bubbly clap. Kalau disendiriin nggak bisa gitu. Gitu tanpa bubbly clap nggak bisa gitu. Coba kalau kalian yang bisa komen ya. Tapi jadi kalau gua pribadi itu bisanya bunyi keluar bunyi siulnya itu pas digabungin sama bubbly clap. Nah gitu. Kalau bubbly clap kan gini. Nah itu kan biasa tuh, kita nahan napas sih, nggak ada nafas yang keluar kan. Nah kalau hollow whistle itu kita sambil tarik nafas. Kalau misalkan bubbly clap tadi kan kayak kan bunyinya la gitu kan ya, kita kayak pronounce A. Nah sekarang kalau kayak kita kayak pronounce O gitu. Mulutnya bentuk O gitu. Tapi sambil tarik nafas dan bunyiin bubbly clapnya sama-sama. Nah gitu. Dan kalau gua ini kan ditarik. Mungkin kalau punyanya si Kenny Urban dikeluarin ya. Nggak bisa tuh gue kalau yang dikeluarin. Coba kalau kalian bisa ya coba aja dikeluarin, oke? Oke, dan di aplikasinya ke gimana sih, Bang? Gitu ya. Di aplikasinya gue kurang bisa ya. Gimana sih ya? Gue ngasih tutorial nggak bisa gitu. Siapa tahu kalian lebih jago kan gitu. Gue kalau ngebeat ini kadang dapat, kadang nggak. Kayak gue kalau misalkan gue tampil, gue jarang pakai banget ini. Soalnya ngeri kan pas di mic itu nggak bunyi. Contohin aja ya, dikit ya. Kalau nggak bunyi ya udah maaf ya. Oke, jadi kayak gini. Tuh kan, baru ngomong. Sekali lagi. Nah gitu, oke, segini dulu video singkat kali ini. Semoga kalian paham. Kalau belum paham seperti biasa, putar videonya. Sepertinya sih udah paham lah ya penjelasan gue. Lu ngerti semua lah ya. Oke. Jadi kuncinya apa? Cuma bubbly clap dan tarik nafas, inhale ya. Oke, segini video kali ini. Jangan lupa kalian like, share, dan subscribe. Komen di bawah tutorial beatbox apalagi, jangan yang susah-susah gitu. Udah tahu gue nggak bisa inward bass. Bang, inward bassnya si Trungbau, inward bassnya si D-Low, inward bassnya si Audicle, apalah. Udah tahu gue nggak bisa gitu kan. Cari tutorial yang apalah, yang gampang lah gitu, oke? Nanti gue bacain komen kalian satu persatu. Kita ketemu di video berikutnya.
Bye-bye.